чулгап, өөредип. Күнзеп, Ачын-Тес кожуун. Көрдүң бе? Үжүрбээннерден ол мөгени ядар арын чок. Ындыг болбас шын, көрдүң бе? Туразы улуг. Чүге бодунуң удурланыкчызын хүндүлевес, ядар арын чок. Чүге? Ындыг болбас. Өвүр кожуун. Көрдүң бе? Хүреш ындыг чүве. Көрдүң бе, ол мөгениң чаражын көрем. Эжи туруп бээрин манап турар, ол хүндүлеп турар шей. Дем ол оолдарны көрдүң бе, туразы улуг. Айтала! Сарыглар Раис Япаловым. Ындыг болуп тур эди ол. Ол-дур бо чараш хүрештиң Сүт-Хөл кожууннуң аныяк мөгези Сарыглар Раис. Айтала! Бичии мөге черле хыл беринден алгаш, черле салбайн каады. Көрдүң бе? Монгуш Түмен, Чеди-Хөл кожууннуң аныяк мөгези болду мына Канча. Ондар. Монгуш Айраш. Монгуш Айраш бодундан октаан-дыр, чаа. Көрдүң бе, бичии оол. Бир соккаш көрбейн баар. Дап көдүргеш база доза депкеш. Эрзин кожууннуң аныяк мөгези. Чимит мөге. Хомай Чимит, Эрзин кожуун, Эрхей мөге. Чаа! Чаа, судьяларның болза, диилгени болза оожургап тургаш, көргениниң түңнелинде Эрзин кожууннуң аныяк мөгези Ооржак Максим болза октаан болуп турар-дыр, чаа. Чаа! Куулар Алдын-оол ары октап калды. Куулар Алдын-оол, Улуг-Хем кожууннуң аныяк мөгези болза, бодунуң аразынга октааш, 32 шыырак мөгениң аразынче кирип калды, чаа. Алыс угбам Ондар Найданың Сендей мөгениң аразынче кирер-дир. Айтала! Сарыглар Айыс, Сүт-Хөл! Кара-Чыраа сумузу, Кижи чурту Киров. Сарыглар Айыс, Сүт-Хөл! Канчаар ол? Бодунуң онаан октааш, дөрт шыырак мөгениң аразынче кирип калды. Барыын-Хемчик аныяк мөгези. Октааш, дөрт шыырак мөгениң аразынче бүзүрелдии-биле кирип келген. Тыва. Барды. Айырбас, кым-даа октадыр, мөгениң майыы кадырык. Аштырыышкын ажып шыдавас болза, ам чүнү хүрешкен-даа херээ чок.